Bishes khe Kokborok media rokno belai khe belai hambai. Hambai ma rwo chini Hangraini. Tini chwng oro kaisa kokthum panda khlaijak kha. Chini o kokthum panda o bishes khe chini Tipra Mothani senior leaders ni bisingo jara chini bubagra bai chongjak spokesperson oro khoroktham tongo. Borom gwnang Rajeshwar Debbarma, borom gwnang CK Jamatia, borom gwnang Anthony Debbarma. Miya chwng Mukhyamantri bai malaimani, onek din chwng chesta khaimani pore Mukhyamantri chwngno kaisa jora rwkha, miya time rwkha, 12ta ni somoyo. Chwng khai puila o chwng sanmani khai total chini joto elected 13 jona chini MLA plus minister, tai chini baki MDCs, including CM soho. Kintu mananiya Mukhyamantri chwngno khorokbani chance rwkha. Norok khorokba phaidi, ang norok bai kok salainai. Aboni pore chwng khorokba thanglai khorokbrwi thangkha. Ani logi tongo borom gwnang MLA Biswajit Koloi, borom gwnang MLA Philips Kumar Reang, borom gwnang MDC Umar Shankar Debbarma. Chwngno nukmani loge loge no bo asugwi chini memorandum porima loge loge sa, mathe moidane to onek kok no ang ma sao. Bono sana naimani bo saimaliya. মানে ওই Roman script twi sama bole. মাঠে ময়দানে একটা বক্তব্য আর এখানে আরেক বক্তব্য, এটা তো অনেক সময় বলতে হয়। এটা দলীয়, পলীয়, hai saka bo. Hingkai aboni pore bo saka je Kokborok Roman script ni mane bo birodhi hinwi bo saliya. Kokborok bai Roman script bai bo Kokborok mane porikha ri mano. O kok jak, kok kaisa se bo saka. Aboni bagwi protekti jekhane Kokborok subject bai porikha rinani je wngkha tongo, center tongo, madhyamik ba 12 ni, Tripura Board of Secondary Education ni bishes khai. A jagao bo omo hai khe chongjak teacher tongo. Bujiya hwnkhe jemon Kokborok bai Roman script bai hwnkhe ang mai chao ba kok wanjwi bai ba ang mai chao wngphano kintu bini wngkha to alada bwle hai ba script to alada. Abono bujurna bagwino bo sao ang borok thik khaijak. Emon tei thik khainai. Obono twiwi Bidhan Sabha o dui dui bar alochona wngkha, dui dui bar no CBSE ni bepar bo saokha, ang dui dui bar no Delhi o ang chithi swikha, chairman CBSE, chairman ICSE no. Aboni uttor ang tabuk maya. Ar norok bo rohordi, chwng saka chwng to rohorkha, agi bo rohorkha, NGO rok bo rohorkha, ega bo saka norok bo malai di, chwng bokno saka chwng bo malainai. Immediate no chwng communication khai tongo, bubagra khana sokpaikha hwnkhe, khana 16 bubagra phaikhe salainai, chwng buphuru Delhi o thangwi man. Ekta delegate khom khom thangnai. Amtwi khe salaite salaite kwbangma kok salaikha. Hwnkhe kono kono somoyo bo to Chief Minister ba, ang bubagra bai salaikha, মহারাজের সঙ্গে আমি কথা বলেছি এই ব্যাপারে। মাঝে মধ্যে sao, ei pita piti eta bhalo na, amtwi rok satrungo. Amtwi rok ang sakha na, pita piti to chwng abono bagwi phaimaya. Chwng khai horop no twisi, script no twisi chwng phaimani. Kai bini je kok khub sur kisa norom haino chwng nukta, saimaya bisingo tamo khaino. Hingke motamuti chwng omono twiwi o January jehetu March maso porikha, chwng jesa khe phano chwng January maso Delhi o thanai chini o group. MLA, MDC chini leaders rok tongo, chini bubagra je direction rimani aboni mutabek no chwng Delhi o thanglainai. Aita Delhi o to chairman CBSE ni, tarpore chairman ICSE ni, nangkhai Human Resource Development Minister bai chwng malai phainai. Department to bini bo tong ble, abo nanglaijak ble. All India o, all over India o, North East o, Tripura rajyo ni bo saka, chwng saka ta, jodi oro lusai songkha bwswk bangba, lusai rokno jodi no Roman script bai ri mankha khai, question khlai mankha, question paper khlai mankha khai, why not chini Kokborok sanai no chwng rimaya ba? Abono chwng ek juralu chwng dabi khaikha. Chwng bono khub kaham kheno politely bo bai chwng alochona khaikha. Motamuti saimaya bo tak tong uansukno. Bwskangni chini jokhonwi chini Bidhan Sabha ni odhibeshon wngnai, aphuru o kokno bar bar no chwng tisajaknai hai se. Jotokhon na porjonto o Roman script maya sak chini choba yang bai, yang bai, yang bai joto jaga no chwng solinai. Obo le ekdom srai srai. Khaikhe to chwng ma nokhor bonai, andolon to salsa bai paiya. Andolon to dape dape solio. 1967 ni simi Sixth Schedule demand khaimang khaimang 1984 o se manwi hwnkhe mankha mankha rikha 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 ma se bwswk bosor nangkha. Tao omo bo wngnai, kintu twrwk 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 to kwbangma jaga choli tongo. Kokborok tini aswk jorao nini assistant professor twlangjakmani. Tini Kokborok ni tabuk ei je ta PGT ni je tabuk je ST PGT je ta porikha nai je result nongkhormani, aro 73 jona tok reserve mar toni khe Kokborok ni MA pass rokni bagwi kok ta. Omo hai khe je Kokborok kasai tongya abo ya. Script o simi phelai tong phano kintu twrwk twrwk swinai baswng bango. Chwng ki bini kok bai tabuk ADC o KG 1, KG 2, class 1, 2, bwskango 3, 4, 5 jora tabuk chwng agok tongo. Omo to chwng khainai khaino tongo. Joto Tripura rajyo o nini Holy Cross ni simi china khaikha hwnkhe aswk school je tongmani, higher secondary school, high school, Roman script emang se joto boi tabuk. Joto boi abo bodai gibo chwng siya ble. Chini bagwi se chwng ma sio, chini tagido se chwng ma sio. Swinai rok bahai kheno agogwi phaio tabuk, twrwk twrwk. Nwng bijap 13 bo thangnai di, boi mela bo thangnai di. Joto boi mela o no onto tabuk Roman script bai kwbangma Kokborok, koktang, koklop nwng nuknai. Swinai rok bo khatungjak. Chwng TTAADC bo amtwi kheno hajar hajar boi chwng tabuk sapogwi tongo. Bwskang sapokna bagwi bo chwng tender bo rikha. Abo kom kok ya. Abo borokno chwng kisa misa jara boi swinai rokno ja manma chwng bono honorarium bo rio. Nwng swi nwng joma rwkhe chwng pao paio. Abo wngkha chwng, mane Kokborok, chini Kokborokno teibo bwskango phore twlangna bagwi. Aboni bagwino ADC bo tabuk uansugwi tongo. Bwskango chwng tabuk o sudu Kokborokni boino bijapno twi chwng bijap mela khainai. Banik khaijaknai. Kokborok mane boi banik tei ko. Bijap banik. Hambai. Ang to jara muchungnai rokno sanai, norok porikha center o thangdi, je dino Kokborokni subject, aro thangwi norok aro je tongnai rokno, teacher rokno ba jara duty khlainai rokno swngwi mano, jehetu Chief Minister sajak agini hai kwbangma jaga agi rogo nukha, oro mariya, haikhe masiya, amtwi kwrwi. Amtwi tongkha hwnkhe bosao chwngno direct sadi, bo center o a gothona wngkha, ba center o bung nungnai. Ang bagwi norok ta kiridi, gabrinani kunu karon kwrwi, norok Roman script bai no kaham khe pori thangdi. Abo se ani message. Tini Hangraini salo TTAADC jotono hamjakma tei kha kaham yapharo. Chwng jotono chini ha tei dophani hamkraino chini surimao narwklainai. Jotono hambai, chwng Tipra Motha Party ni torof theke chwng Government of Tripura ni je Tribal Welfare Department no chwng sanai tabok je agami je ADC election, General Election to Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, boni meyad paya kosani sikangno jate election khlaijaknani wngthung, omo chini demand, chini dabi Government of Tripura ni thanigo. Accordingly, oronigo boi jeta tongmani, rules o tongmani je omo hwnkhe Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Constitution, Election and Conduct of Business Rules 1985. Oro jaga swijak tongo je meyad paya kosani sikangno abo election ma khlainai. Hwnkhe tabukni je bortomano je council tongo, boni meyad painai 18th April 2026 o. Boni ageno jate ADC election khlainani wngthung hinwi chwng government ni thani o tak sakha, ebong je ADC ni je executive committee borok bo haino siddhanto nagwi chithi kaisa rohorjakha je o election timely khlaijaknai wngthung. Boni response se Government of Tripura ni Tribal Welfare Department borok ADC no swngkha je taboni je reservation status no nirok rohordi hinwi samani pore hai hai ADC ni CEO bo reservation status no mention khlaiwi state government ni thani o chithi rohorjakha. Chwng idaning kale chwng khoj khobor nakha, tabo election khlainani thangkha hwnkhe tini hwnkhe 15th January 2026. Election, last election bo wngkha 6th April 2021 o wngkha. Boni age jodi khlainani thangkha hwnkhe, by this time je electoral roll, draft of electoral roll, ADC ni bangwi abo khlainani somoi phai sokphai tongkha. Chwng o chithi rohormani pore Tribal Welfare Department ni torop theke kuno preparation omo hai khlaijak tongo, omo hai khlaijak tongo hinwi chwngno janokmani kwrwi. Haini bangwini chwng tabok o press conference ni bisingtwi khlaiwi Government of Tripura Tribal Welfare Department no chwng sanani muchugo je nirok daiti dakti ja necessary podokhep nangmani bono nadi, nagwi timely ADC election khlaidi. Omo hwnkhe chini Tipra Mothani political party ni demand. Bono khlainani bangwi chwng to tabok demand khlaikha, jodi borok khlaiya hwnkhe chwng agitation khlainai, movement khlainai. Bono chini point je political rights, chini Tiprasarokni bangwi je political rights ni bangwi chwng tabok kok sai tongo. Jodi borok timely general election to ADC khlaiya hwnkhe borok chini Tiprasarokni je political rights bono ignore khlaimani khlainai. Chwng to chini borokni bangwi, chini dophani bangwi political rights ni bangwi kok sai tongo. Jodi borok timely election khlaiya hwnkhe borok chini Tiprasarokni ADC o je political rights rwnani kok tongmani bono borok ignore khlaimani khlainai, boni bangwino chwng chini borokni political rights ni bangwi chwng kok sanai.